Good morning, tanurtem. Asenok tanep tatembangbuba Fruit of the Spirit lesson agitsü. Asenoki tanüba Fruit of the Spirit indang theme nung ajemdaker fruit asem inyaktsü. Anungji asenoki tang plum, plum yanglutsü, iba atema color paper, red color, green, yellow aser white ta nüngdaktsü. Anungji nenoki iba paper ji tang benarutsü, taser asenok ajak külemi tenzüktsü. Okay, nenoki paper ji benarua tenzükdi, asenoki last Sunday inyakogo, fruits koma inyaktsür ni sayugo, yamaji same dang last Sunday ama do asenoki paper A4 size full paper nungi half mejepzüktsü, taser fold asütsü two times, last Sunday ama dang fold asütsü. Two times fold asütsü, taser asenoki plum indang shape to asenok ajaki meta lir round na, taji asenoki round draw asütsü, taser mejepzüktsü. Okay, ni asenok mapang kümzüktsü meji nung, ni already mejepa lir. Yangi asenoki ana, paper ana mejepzüktsü, red color ana, taser yellow color ka ta mejepzüktsü, taserbo leaves atema green leaves mejepzüktsü, taser middle nung tejang ta red color agi tejang mejepzüktsü. Okay, asenoki tang ibaji paper white color yamai ka mejepzüktsü, taser tang mejepzüka aliba plum round round mejepzüka aliba do, ido asenoki tang paste asütsü. Iba atema asenoki glue nüngdaktsü, anungji aji benarur. First asenoki leaves menatsü. Okay, aji mener next nung last Sunday sayuba ama dang menatsü. Back side nung asenoki glue ji anütsü, taser middle nung yamai paste asütsü. Same, next baja. Menatsü. Okay, anaji mener asenoki yamai angutsü. Okay, iba sülenji asenoki middle nung yellow color ya yamai paste asütsü. Iba atemaji asenoki yellow color jibo both side, back side nung ajak nung ya yamai glue anütsü. Taser yamai menatsü. Taser yamai adoktsü. Ibaji mener külen. Okay. Last nung asenoki tejangji middle nung yamai menatsü. Taser yamai paste asütsü. Okay, ibaji asenok indang plum asütsü. Ni yangi ano ana, extra ana, fruit ana already yanglur benarua lir. Tanü indang asenok süngjangji iba asem ya asütsü. Asenoki last Sunday chart paper nung paste first ozü nungi tenzüker paste ser aliba chart paper to benarutsü. Taser ni tenüng already, Laishiba indang tenüng to already zülua lir, taji asenoki dang iba süngjang asemji paste asütsü. Okay, nenoki yamai mener, asenoki mamatsüba atema, iba fruit of the Spirit indang, ibaji mamatsüba atema asenoki room nung, wall nung, poster yamai ayutsü. Okay, nenok ajak Tsüngremi maneni moajang. Good morning, tanurtem. Tanüba asenoki joko fourth Sunday buba asenoki tanela süngjangtem indang angazüka arur. Tanü asenoki last joko asem, tanela süngjang asem indang asenoki angazüktsü. Aser asenoki three Sundays back asenoki mezüng tanela süngjangtem asenoki Galatia tapu 5 tukong 22 aser 23 nungi asenoki angazüka arur. Aser asenoki ano ken, asenok memory to ken revise sa, ken rewind sa asenoki kechi saitemji asenoki ken bilemdangdi. Aser iba lai o nungji asenok dang tanela süngjangtemji kechi sa ta süra, mezüngbuba nung temeim, tanabuba nung tepela, tasembuba nung tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü, aser tanü asenoki asem angazüktsü, aser itemji temulung lemtetba, aser ajemalu, aser tatembangbuba nung pei sasa azükba. Anungji asenoki tanü asem angazükbaji bemaji asütsü. Tsüngrem o dangi maodang asenoki yangi osettem angur, asenoki exercise ka asütsü. Aser ni amanger nenoki craft kanga dang junga angazüker asütsü, nenoki koba craft yanglugo ibaji jungjunga kidang maloka yur külen nenoki ano ibaji temulung ano asenoki kodang ibaji ngudir ano Tsüngrem oji asenoki ano bilema arutsü asoshi asenoki ibaji jungjunga yuti ta ano maneni ayongzüker. Okay, asenoki mezüng nung ashiba ama Tsüngrem o dangi maodang yangi exercise ka asütsü. Na, aser exercise ji asenoki asenok taküm nung, na, fruit of the Spirit, tanela süngjangtem kanga dang tongtibang, aser kechi koma aser tanela süngjangtem ajanga asenok taküm nung effect aser, koma aser iba ajanga asenok taküm nung temoatsü angur ibaji iba exercise ajanga asenoki angazüktsü. Okay, yangi bottle ka angur, aser yangi ni tzü nung lir, half filled water. Na, aser iba tzü ya asenok tatishitsü agi example asenok taküm ta südi. Na, asenok life, asenok taküm. Anungji yangi fruits ishika angur iba ya fruit of the spirits tem asütsü. Aser yangi ni food color ka benara lir. Aser iba food color ya temenen, sin ta südi. Okay, ano yangi ni bucket nung tzü kar benara lir. Anungji iba osettem amshia asenoki tanela süngjangtem indang asenoki exercise ka angazükdi. Okay, asenok taküm nung ashiba ama kodang temenen, asenok taküm nung kodang asenok temenen, asenok taküm nung temenen ayir, idangji asenok takümji kechi akümer, asenok takümji melenshir, na. Aser temenen jagi asenok taküm nung iba mai, na, asenok takümji melenshitsür ta aser, na. Anungji takümji temerük aliba do temenen do agi melenshitsütsü. Aser asenok taküm color, taküm rongjia, lifestyle jia melenshia kümdaktsür. Joko asenok to temerük makümer. Asenok temerük alidangbo, na, temulungjang temerük alidangbo asenoki tangari asenok ajungba do angur, na, tanela süngjangtem do asenok dak angur. Saka kodang asenok taküm nung temenen aitadokdir, asenok koba tajungtem lir, koba tanela süngjangtem lir, koba tesünep lir, koba temeim lir, item do asenoki mungua küma toker. Na, mangur asenoki, na. Anungji asenoki ano kodang temenen menadir, na, idangji iba asenok taküm nungji temenenji timba timba akümer. Aser timba timba akümer asünung merakba do sama toker. Saka tatishitsü agi asenoki angazüka aruba koba tanela süngjangtem lir, itemji tatishitsü agi asenoki onok. Asenoki kodang asenok taküm nungji tanela süngjangtemji ka onokdir, kechi akümer asenok tanela süngjangtem do asenok taküm nungi atoker, na, tamai atoker, na, nenoki tzü nung ngudar, tulugi mayir saka tamai atoker, na, anungji koba tajungtem lir, koba temeim lir, ibaji tamai atoker. Ano kodang tanela süngjangtem, ano second ka inokdir, ano ashiba ama asenok taküm nungi atoker, tamai atoker. Anungji ni koi ka inokdir, na, tanela süngjangtem koi ka inokdir, yamaji tanela süngjangtemji tamai dang atoktsü. Tulungi maitsü saka tamai adoktsü aser tangari item tebur ajungba tanela süngjangtemti asenok taküm nungi angutsü. Okay, tang ni ano temenenji onoktsü merangdi. Na, temenen ano tali temenen onoktsü merangdi. Kechiaser ni kodang tali onoker kechiaser temenen do asenok takümi maiteter. Na, overflow aser, na, asenoki tang nguritsü de experiment nungji, exercise nungji, overflow aser, mayir, kechiba mayir, temenen ya joko kechiba mayir ta süra, fruit of the Spirit, tanela süngjangtem do, tama nung aliba doki, temenen do joko miteter. Na, anungji tanurtem, iba exercise ajanga asenok dang ayongzüknübaji, kodang asenok dak, tanela süngjangtem ya lidir, na, temeneni asenok temulungjangi miteter, na. Aser ni ano koi ka inyakti, koi ka, na, fruit of the Spirit, tanela süngjangtem, koi ka onoktir, iba bottle ya fill sadoktsü aser tzü ajak ya overflow sadoktsü. Ibaji mesüka, asenok taküm nunga, asenoki kodang tanela süngjangtemji asenoki store up südir, na, tajungtemji store up südir, joko asenok temulungjang nung, temenen asoshi, kecha tesem mali. Na, joko asenok temulungjangji tanela süngjangtem agi sünga toker. Anungji asenok taküm nunga, asenok tanela süngjangtem jagi sünga kümdaktsüdi ni ta, iba exercise ajanga ayongzüker, tang asenoki sür tia yanger ajanga Tsüngrem osang angashidi. Good morning, tanurtem. Taba kübok tanurtem aser kibong dangi Yisu temeim salem metetdaktsür. Tanüba minute ishika agia Tsüngrem o nungi ajemdaker tatsüka lemsatepner. Nenok ajaki meteta lir, Tanela Temeshi sünjang tuku lir. There are nine fruits of the Holy Spirit. Ibaji Galatia kaket 5:22 nung lir. Aser taoba Sundays, nenok tesayurtemi kanga rajema nenok dang iba sünjang terok indangbo explain süogo, aser tanü tanungba asem indang ji ni explain asütsü. Tanü ni explain asütsübaji asem sünjangji, ta first baji temulung lemtetba, faithfulness. Iba ya ashinung loyalty, trustworthiness, aser committed ta lir. Aser iba nung ya ajemdaker ni short illustration ka bena aruner, yangi otsü ka lir, Cristiano Ronaldo, a very famous footballer, pa taküm nunga otsü ka lir. Aser pa ya shibaji, pa taküm nung pa tembari, pa taküm nung breakthrough agütsü, pa tembari yara, pa breakthrough agütsü, aser iba ajanga he climbed the ladder of success and he became a famous footballer. Saka after achieving success, pai pa metemsangji mamadok na, pai pa metemsangji bushia aor, pa nem pa success nangji pa nem share asü, aser pa taküma pai ajungket. Aser ibaji a very beautiful illustration of loyalty, faithfulness in friendship na. Aser lai ashir, asen Tsüngrem ya temulung lemtetba Tsüngrem ka lir, kechiyong pai asenok teti meimer, aser asenok teti pai aochir na. Aser nisung ka taküm nung iba quality ya kanga tongtibang. Aser shiri iba quality ya friendship nung, family nung, studies nung, aser pei mapa nung yutetdir, aser Tsüngrem den yutetdir, parnok takümbo tejaklen yaoba taküm ka asütsü, aser temoatsü, aser fulfillment agi sünga aliba taküm ka asütsü. Anungji iba quality ya asen taküm nung alitsü kangasa tongtibang. Aser Tsüngrem o nunga yamai ashir, Abijemtsü Shin 28:20 nung yamai ashir, "A faithful person will abound with blessings" ta shia lir. Temulung lemtetba nisung temoatsü nung alitsü ta shia lir. Koda tesümangtsü lir na. Tanabuba nung tanela senjangji yangi ajemaluba ta lir. Gentleness or tila kümba or humility na. Ajemaluba indang opposite ya, gentleness indang opposite ya pride lir na, asükümba lir. Aser kenkenbo asenok taküm nunga, asenoki metetba, asenoki ashiba, asenoki atongba nung asenoki ajemdaker kenkenbo asükümer na, saka ibaji majung. Lai ashir, "Pride leads to destruction and a haughty spirit na, to a downfall" ta Abijemtsü Shin 16:30 nung yamai zülua lir. Asüküm agi teraksa adokdaktsür, aser ngasakangtem agi pudaktsür ta zülua lir na. Saka tesümangtsü Tsüngrem o ka yamai lir, Mati 5:5 nung yamai zülua lir. Shiri ajemaludir parnok tepelatsü, kechiyong parnoki alima semang amangtsü ta zülua lir na. "Blessed are the meek, for they shall inherit the earth" na. Iba tesümangtsü Tsüngremer tenangzükba shiri ajemalur parnok asoshi Tsüngremi yuja lir na. Anungji tanurtem, ajemaluba ya, tila kümba ya, it's not a sign of weakness na, saka it's a pathway to power, to blessings in our life na. Ajemaluba ajanga asenok taküm nung Tsüngremer temoatsü asenok tsüngi arur na. Arangji asenoki ajemalutsübaji kangasa tongtibang. Aser asenoki Züngdangba kaket nung in the book of Numbers, asenoki meteter Mosa taküm ya alima nung alir rongnung pa taküm ya ajemalutiba taküm ka liasü na. Moses was the humblest man on the face of the planet. Aser asenoki meteta lir Mosa nang otsü Tsüngremi koda pa amshi tesümangtsü maparen Mosa dang ajanga inyak na Egypt nung. Aser Tsüngremi pa taküm ajungket. Aser he became one of the greatest leaders in Israel na. Anungji ajemaluba nung temoatsü lir. Tasembuba nung tanela senjangji pei sasa azükba self-control ta lir na. Iba self-control ta ba ya discipline na, self-discipline. Asenoki asenok sasa, asenok nang emotions, thoughts, aser actions control sütetba na. Tanü nisung aika depression nung lir na. Aser nisung aika suicidal thoughts bener lir. Kechiyong parnoki parnok sasa emotions aser feelings control masüteter na. Iba ajanga, ibaji timtemji lir. Aser nisung aika pei tebang temeli mazükba ajanga tangar den yimjung nung meliteter na. Iba timtemji lir. Saka asenok Tsüngrem chirtembo, asenoki pei sasa, asenok emotions, thoughts, aser feelings, aser actions, asenoki control asütsüla na. Aser Korinth kaket nung yamai shia lir, shirnoki games nung participate aser parnok strict discipline nung alir ta shia lir na. Sportsman ka games nung participate asütsübaji strict discipline nung pei sasa tazükba nung alir na, exercise nung, chiyungba nung, mejangba nung, sakba nung discipline alir. Ibaji kechiba ta asünung takok kurang angutsü asoshi ibaji self-discipline aser na. Iba amaji shirisa pei taküm nung pei sasa tazükba discipline südir parnok takok kurangji angutsü. In short, discipline leads to victory na. Aser itemji lir Tanela Temeshi senjangtemji. Tanela tejang asen taküm nung aliba ya, it's a sign that Yisu asenok den lir na. God's presence with us. Aser shitakba Christian taküm ka indang kuli lir. Kodang asenok taküm nung iba nine fruits of the Holy Spirit ya lidir, ibaji it's a Christian testimony na. Tanurtem nenokia iba precious fruit of the Holy Spirit ya pei taküm nung produce asütsü asoshi Tsüngrem dang sarasadema bushitsüla na. Aser kechiyong iba tejang ya nenok taküm nung lira Tsüngrem nenok den alitsü na, aser Tsüngremi nenok balaka ajungkettsü, aser temoatsü aser takokba agi nenok taküm nung teti alitsü. Aser tatem nung ya shiner tanurtem, nenok tesartem, aser nenok tesartemi nenok meimer, aser nenok atema teti sarasademer, aser yangi o ka shinübaji stay safe, aser iba mapang tamajung ya asenok ajak tonga lir, aser amanger, we will overcome this. Kechiyong Yisu asenok den lir, aser lai ajanga shibaji Khrista nung we are more than conquerors. Tsüngremi nenok ajak taküm tali moajang.